buenas tardes mi gente, bienvenidos como siempre a un nuevo video del canal. Aquí yo Winfinite con ustedes, nada más y nada menos desde Puerto Rico. Saludos a todos los de Latinoamérica que nos siguen, ¿verdad? Desde el primer día. Sé que muchos de ustedes me extrañaron, ¿verdad? Tuve una semana básicamente de vacaciones. No había podido, ¿verdad? Básicamente postear ningún tipo de video. Pero ya regresamos, sí. Venimos hoy con varios videos, inclusive el comienzo, ¿verdad? Del primer episodio de Terror Infinite, ¿verdad? La nueva sección del canal, donde vamos a tener el primer episodio, ¿verdad? Que vamos a estar hablando de A Nightmare on Elm Street, o Pesadilla en la Carretera del Infierno, como muchos de ustedes lo conocen. Vamos a estar analizando la saga y lo que opinamos de la saga en general. Así que los espero también por allá y con los otros videitos, ¿verdad? Que tenemos básicamente hoy aquí en el canal. Bueno, mi gente, como pueden ver en el principio, dice muchas noticias. Sí, mi gente. Han pasado muchas cosas en las últimas 2 semanas. Hemos visto muchos anuncios buenos, muchos anuncios malos. En fin, ¿a dónde vamos a llegar con todo esto? Bueno, mi gente, nada más y nada menos tenemos que explicar más o menos lo que se ha visto. Como pueden ver en pantalla, esta película pues llamó mucho la atención a varias personas. Es una película de Peacock, ¿verdad? Se llama They and Them, que básicamente nos muestra este campamento, al parecer, por unos psicólogos que básicamente meten a todos los que son completamente gay o quieren ser transgénero o queers, ¿verdad? Como mucha gente le llama. En un campamento, sí, al estilo de Jason, y qué casualidad, ¿verdad? De que de repente, cuando los empiezan a tratar a ellos como en sus conversaciones sobre la depresión, traumas de la juventud, qué fue lo que pasó para que se volvieran gay o que realmente nacieron para ser gay, de repente aparece un asesino enmascarado y comienza a masacrar a estos jóvenes en la noche. La película se ve bastante cool, se ve bastante slasher. Ustedes saben que en este canal siempre aprobamos las películas que son slasher y esta pues no puede ser la excepción. Recuerden bien claro que yo les había explicado a ustedes, ¿verdad? Desde el principio de año, que en el octubre de este año venían muchas películas de terror de cantazo. O sea, y realmente en este video pues vamos a analizar algunas de ellas. Adicional a esto, mi gente, pues recuerdan la serie de Teen Wolf. Sí, mi gente, Teen Wolf en los 2000 pues fue una serie bastante cool, que pasaban muchas temporadas. Podíamos ver diferentes monstruos, transformaciones, porque no solamente se trataba de que el personaje principal era un hombre lobo, sino que habían otros, ¿verdad? Habían otros hombres lobos. De repente aparecían otros monstruos místicos, cazadores que los querían matar. La serie en general fue un madrazo en MTV. O sea, esto fue una de las mejores series de MTV en su momento. Y después de muchos años, pues en el Comic Con, pues anunciaron la película. La película, pues básicamente, pues regresan muchos de los personajes del original. Inclusive, como pueden ver en pantalla, regresa el personaje de Allison, que realmente había muerto en la temporada 3. Y aquí te demuestran, ¿verdad?, de que eso no fue así, sino que pasó algo y nos van a revelar cómo esta en la actualidad es una cazadora de lobos y criaturas místicas. Así que esta película pues, de Teen Wolf va a estar llegando por Paramount Plus dentro de pocos meses, así que estén bien pendientes a los que son bien fanáticos. Y los que nunca vieron la serie de Teen Wolf, se la recomiendo 100% a todos ustedes. Nuevamente, también se me enseñó este tráiler de esta película llamada Pearl, que cuando tú ves el tráiler tú dices, pero espérate, esta película yo la he visto antes. ¿Sí? Te quedas mirando el tráiler y tú dices, pero como que la he visto antes, ¿qué es esto? ¿Qué es esto? Y ahí es donde tú te cae el 20, por decirlo así en la mente, donde tú te das cuenta que esta película es una precuela de la película que vimos hace poco que se llamaba X. Sí, mi gente. Esta película pues básicamente nos muestra en formato de precuela esta vieja asesina, ¿verdad? Que vimos en la película Diablo, la motora. Esta viejita asesina que veíamos en la película de X, que básicamente quería matar a todas las muchachas y a todos los muchachos. Pues básicamente aquí la vemos como que en su juventud, ¿verdad? Cómo esta se volvió asesina. En general es la misma actriz, ¿verdad? Que era la protagonista de la película X, que si no la han visto se la recomiendo a todos ustedes. Es buenísima, es una película slasher de A24.
Ustedes saben que A24 se está quedando con el canto en cuanto se tratan de películas slasher, películas como medias morbosonas. Esta es una de las buenas, sinceramente esta es una de las buenas. Y como le dije, la que viene ahora, que es Pearl, pues básicamente es la precuela de esta. Así que 100% recomendada. Otra película que llegó de repente, ¿verdad? Un trailer, es Final Summer. O sea, esta película pues, básicamente deja a todo el mundo con la boca abierta, porque es una versión de Jason, pero un poquito más agresiva, más forward. Básicamente es una película donde te demuestran cómo este grupo de jóvenes pues, van a un campamento, ¿verdad? Al estilo de Jason. Pero resulta ser que este tipo aparece, empieza a masacrar el punto y se acabó. O sea, es como que no hay una intención más que matar. Y empieza a matar a mucha gente de cantazo en el trailer y se ve súper brutal. Realmente el trailer se ve muy bueno, es una de las que va a llegar prontito, así que les doy ahí el nombre para que lo puedan ver y puedan comentarme qué opinan de esta película también. Adicional a esto, House of Darkness, ¿sí? Otra película que llegó así, un trailer de cantazo, que nos muestra nuevamente el regreso de Justin Long, ¿sí? Este muchacho que murió, ¿verdad? En la película de Jeepers Creepers 1, que nadie lo olvida, ¿verdad? Que básicamente en esta película pues te demuestran cómo él llega con esta muchacha. Ella está bien linda, es media sexosona. Él la lleva a su casa, que ella vive al parecer en una mansión. Ella no tenía manera de llegar, él la llevó, ¿verdad? Y él dice, esta tiene dinero, aquí voy a canjear. Y se da la gran sorpresa de que al parecer esta mujer no es lo que parece. Te demuestra en el trailer que básicamente la historia en general es basada en los libros de Bram Stoker. Así que ya sabemos que esta mujer obligatoriamente tiene que ser una vampira. Y te presentan que hay 2 o 3 mujeres adicionales dentro de la casa que al parecer van a atacar a este muchacho que ya son, van a parecer vampiras. Vemos cadáveres, vemos cráneos de todos en todos lados. Así que esto se va a poner bien terrorífica, esta película The House of Darkness. O sea, me llama mucho la atención. Adicional a esto, mi gente, las redes sociales pues reventaron, ¿verdad? Porque muchas personas empezaron a postear en internet el final de la película de DC Super Pets. Yo la vi completa en el cine, con mi familia, me encantó. En las vacaciones la fuimos a ver y fue muy buena. Era mejor de lo que yo esperaba, me reí en cantidad. Pero no sabía que la gente iba a hacer un revuelo tan grande por esto. Y es que en la escena post créditos podemos ver cómo el Crypto, ¿verdad? El perro de Superman está jugando con el Batman, ¿verdad? Un muñequito de Batman. Y de repente aparece el perro de Black Adam llamado Anubis. Y justamente Superman pues se percata que detrás de él aparece Black Adam. O sea, demostrándonos que es el mismo Black Adam de Dwayne Johnson. Entonces todos aquí gritaron de que será posible, de que nos están hinteando ya de que una escena como esta la vamos a ver en la película de Black Adam. No lo sé. Recuerden que han habido muchas filtraciones de Black Adam. ¿Cuál vaya a ser la real? No lo sé. Pero de que hay que disfrutarse los productos de DC, hay que disfrutárselos. O sea, yo sé que mucha gente está un poquito reacia, ¿verdad? Con Warner Bros. Discovery, pero acabaron de llegar, denle break y disfruten lo que hay hasta el momento. Esta película es muy buena y pueden ir a verla en la familia. Se van a reír muchísimo. Ven, mira el muñequito de Batman. Y este es el perro Anubis, ¿verdad? Que es el perro básicamente de Black Adam. Que se ve bastante cool. Entonces, hablando de DC, pues pasaron nuevas filtraciones de la película de Flash. O sea, básicamente, nuevas filtraciones, nueva información. Habíamos comentado acerca de esto en el canal hace bastante tiempo, pero como que nadie volvía a comentar de lo mismo, así que yo dejé de hablar de ese tema. Y resulta ser que hacen otras transmisiones de prueba y confirman básicamente lo que ya habíamos hablado aquí en el canal. O sea, básicamente en estas filtraciones pues se muestra, ¿verdad? De que desde el principio de la película aparece Wonder Woman de Gal Gadot, aparece Batman de Ben Affleck. El Batman de Ben Affleck no se muere en la película. Dicen que el Batman de Michael Keaton está brutal en toda la película. Los viajes en el tiempo dicen que están brutales. Los efectos especiales los mejoraron muchísimo. Dicen que está muy buena. La calidad del personaje de Flash en la película dicen que es bastante aceptable.
algo que mucha gente había estado criticando, obviamente, de Justice League, ¿verdad? De que cuando vieron a Flash, pues decían que Flash era un poquito molesto. Pues dicen que en general su calidad en la película es muy buena. Se siente como una película de Flash, pero al mismo tiempo te demuestran de que Flash no está solo en este universo, sino que hay varios personajes también. Se confirma un cameo de Aquaman. Dicen que es bastante divertido. Dicen que la Superman de... La Supergirl, ¿verdad? De Sacha Calle, pues es súper brutal, ¿verdad? Dicen que es de lo mejor de la película. Las secuencias de batalla que ella tiene, más básicamente los ataques en pareja, ¿verdad? Que ella hace con Flash para derrotar a Zod y a otros villanos más. Dicen que está bastante cool. También, pues, se nos confirma, ¿verdad? Que esto ha traído mucha controversia. De que esta escena específica, que Flash puede ver diferentes portales. Y en cada portal él puede ver básicamente algo en general que tiene que ver con un personaje específico que nosotros conocemos. Que si la original Supergirl, que el Superman de Christopher Reeves. Básicamente dicen que se ve al Batman de Nolan. Bueno, son varias cositas que dicen que se ven en estos portales y que el mismo Flash dice en la película. Es increíble lo gigante que es el multiverso. Y eso es real, o sea, eso básicamente sí ha pasado en los cómics. Y si esta escena básicamente está dentro, ¿verdad?, de esta película, pues básicamente eso se hace muy, pero muy cool. Realmente el punto de esta película es que la rompa. Yo sé que mucha gente detesta a Ezra Miller por las cosas que habían pasado, pero el detalle aquí real es que no todo el público casual está pendiente como nosotros, ¿verdad? De todo lo que pasa en la vida personal de este actor. Mucha gente está más pendiente en general a si van con su familia a disfrutar una película al cine o no. Y al parecer esta película cumple con eso. Así que vamos a darle el beneficio de la duda. Hasta el momento todo suena súper bien. Yo espero que la rompa, yo espero que esté brutal. Ustedes saben que soy más fanático de DC que de Marvel. Aunque me disfruto los dos universos, pero en cuanto al cine, me voy mucho más por DC. Entiendo que se apegan mucho más a los cómics y eso me gusta muchísimo más. ¿Qué opinan ustedes de estas filtraciones? ¿Les llamaron la atención? Sobre Marvel en general, pues se ha estado regando un rumor fuerte de que ya Andrew Garfield firmó con Marvel Studios, al parecer, para aparecer, ¿verdad?, como un Spider-Man en Secret Wars. Sí, mi gente, sé que falta un montón de años. Sé que la información es nueva. Sé que se había rumorado también, pero la información se volvió a recalcar. Y ya cuando algo se recalca ya por 2 o 3 veces después de mucho tiempo, es porque algo tiene que ser real. Sabemos bien claro que Sony hasta el momento no ha hecho un arreglo con Marvel Studios. Sabemos bien claro que la serie de Spider-Man no tiene a Tom Holland. Sabemos que Tom Holland está en Sony, no está en Marvel Studios. La película de No Way Home pareció, ¿verdad?, como que el personaje se despedía de los fanáticos en su trilogía. Es bien claro y es entendible, digo yo, o sea, de que es posible de que esto vaya a ser cierto al final, de que sea Andrew Garfield el Spider-Man negro, o sea, vestido con el simbionte, o un Spider-Man variante diferente de otro universo, y a lo mejor por eso Sony les va a dar la oportunidad de que ellos lo puedan hacer. Eso puede significar también de que es bien posible que Sony, ya que tiene en contrato a Tom Holland, pueda ofrecerle a Tom Holland una trilogía nueva de Spider-Man, pero sea un Spider-Man diferente. Es posible. Recuerden que ahora mismo están haciendo películas de varios personajes de Spider-Man y en ningún momento hemos visto a Spider-Man. Pero sí se referenció a Spider-Man en la película de Morbius. Y estoy seguro que en Madame Web lo van a hacer también. Posiblemente lo van a hacer en Kraven. Así que algo raro con esto va a llegar. Sobre Daredevil, pues mucha gente se emocionó, ¿verdad?, de que el personaje apareciera en el trailer de She-Hulk. Y muchos dijeron, diablo, mira la serie de Daredevil, ¿verdad? Tiene 18 episodios, esto va a estar bien brutal. Pero resulta ser, mi gente, que aunque ustedes no lo crean, Daredevil va a aparecer casi en todo. ¿Por qué? Porque Daredevil es el reemplazo de Spider-Man en estas nuevas fases. Como Spider-Man no va a estar apareciendo en ningún lado,
lo que van a hacer es meter a Daredevil básicamente en todo para que sea como que ese reemplazo, ¿verdad? Que ponga a la fanaticada contenta. Porque aunque ustedes no lo crean, mucha gente está molesta porque no ha aparecido Spider-Man después de No Way Home. Entonces, al meter a Daredevil, como que la gente como que deja de gritar tanto. Y al parecer eso va a ser lo que van a hacer. O sea, van a aparecer en She-Hulk, en otras series va a seguir apareciendo. Dicen que en otras películas también va a aparecer. Así que, díganme ustedes, ¿les gusta que Daredevil sea el reemplazo? O sea, realmente, realmente a algunos fanáticos les ha gustado esto. Otros le ha molestado. Pero yo quiero saber lo que ustedes opinan, mi gente, en la cajita de comentarios. No olviden suscribirse al canal, compartir los videos con sus amigas y amigos para que más personas puedan venir para acá y por obvias razones, ¿verdad?, disfrutar del contenido. Así que compartan los videos, denle like, toquen la campanita. Si no estás suscrito, el botoncito que está allá abajo es completamente gratis y así disfrutar del contenido todos los días. Se me cuidan un montón, mi gente, y espero como siempre, ¿verdad?, de todo corazón, verlos a todos ustedes en un próximo video.